De leschte Schouldag waren e puer ganz komesch Gestalten am LGE ënnerwee. D'Magali, d'Lisa an de Luca sinn där Saach op d'Spuer gaang. Ech sinn den Houseker an dir kuckt Uelzechtkanal. Den 20 war am LGE d'Chrëschtfeier a mär si bëssen ronderëm gaangen an hu puer Interviewe gemaach. De leschte Schouldag virun der Chrëschtvakanz ginn am LGE traditiounsgeméiss d'Premièresschüler verkleet duerch d'Klassen. Zudeems kënne Klasse Stänn am Préau maachen an Diverses verkafen an am Festsall gëtt ee mat Musek a Spiller animéiert. Mä virun allem fannen ech gutt, dass d'Schüler eppes maachen, well se an dëser Schoul net vill ze maache kréien, ausser dat, wat mär hinne virleeën. Dat heescht, ech fäerte ganz, dass mer ze vill eng Konsumgesellschaft ginn. A fir dat ze verhënneren, mussen d'Schüler eigentlech vill méi Initiative iwwerhuelen. An dee Chrëschtmoart, ech gesinn, dass hei d'Schüler hei Initiativen iwwerholl hunn, an dat fannen ech gutt. Ech fannen de Chrëschtmoart leeft besser wéi mer geduet haten, fir éierlech ze sinn. Am Ufank moies war sou Katastroph, mee et ass gaangen. Ech fannen cool déi Spiller gemaach, dat fannen ech ok. Dat ass och mam Stand cool, also. Mega gutt. Ech fannen et ass eng flott Stëmmung. Ass eppes aneres wéi déi Jore virdrun a wou ech all Kéiers hat am anere Gebai. Et ass méi Ambiance an jo ech fannen richteg cool. Also ech fannen et gutt dass dës Joer nëmmen d'Bicher fir d'Charity do sinn an dass een awer och ka vill kafen. Also ech fannen et tiptop. Ech fannen et zimlech flott. Wéi all Joers. Ech hunn d'lescht Joer just besser fonnt, war eenzi méi lass, virun allem am Festsall, mee soss vun de Stänn hier fannen ech awer ganz süß wat hei sou gëtt, jo. Et ass ganz gutt organiséiert, dat muss ech soen. Grousse Luef un den LG. Ass ganz flott. Jo super Musiker, jo also ech fannen et wierklech an der Rei. Ass jiddereen do? Da gitt mol är Profe sichen! Dir kënnt géint si gewannen! Dir gitt hinnen eng Danz! Wat sinn är Virsätz fir nächst Joer? Oh Mamm, ech soll e bëssen ofhuelen, seet meng beschte Fra vun allen. Jo, ech mengen, dat wier et schonn. Soss, ech si schéin, ech si gescheit, ech hunn am Fong keng Feeler, ne, a bescheiden. Ok. Wat sinn deng Virsätz fir nächst Joer? Also fir d'nächst Joer wëll ech mol besser an der Schoul ginn an dann jo mol ganz schéin vum Liewe profitéieren. Bah weider gutt Punkten an der Schoul hunn an eng gutt Gesondheet hunn. Sou schnell wéi méiglech fäerdeg ginn an eng gutt Zensur fäerdeg bréngen. Majo, meng Virsätz, ech wëll gären zum Fridde bäidroen, well ëmmer méi Kricher op dëser Welt kommen. An et ass wichteg, dass mir hei an der Schoul doriwwer nodenken, wéi mer weider am Fridde mat den anere Vëlker liewen. Ma fir d'nächst Joer hunn ech mer virgeholl, mol eng besser Zensur ze kréien. Also war net schlecht, mee et geet ëmmer besser. Fir d'éischt mol eben an der Schoul weiderhi léieren, e gutt, weiderhi gutt Trimester halen an eben, jo och rëm weiderhin mäi Liewen anstänneg ausféieren. Kucke mer mol op dat eent eppes gëtt, keng Tatzen méi ze kréien. Ech maa mäi Bescht. Ech wëll, ech wëll Gold gi bei Ligue, voilà, dat ass mäi Virsaz. Oh, manner z'iessen. Looss meng Joer packen, dass ech sou gutt wéi méiglech an der Schoul sinn an dass alles am Liewe leeft wéi et soll lafen. Näischt, ech si genial. Déi vun 2014 mol anhalen. Meng Première packen! Ech giff och gäre meng Première packen. Dass ech meng Première packen. Première packen. Ech gesinn, d'Premièrë wëllen all d'Première packen, dat ass e gudde Virsaz. Ja, do wollt e Brëll hunn. Allez Eva!